Kemoti totaza hotá loi hoór, moli óte maistor óte. Bura bura manúic óte, añára Mogoré mani no faijjum. Cíyar hotá ki asé? Koum hínolla sailé matá uddá no foré. Abas uddá diya no foré. Híndilla kemon manúic, híndilla 12 lak manúic ekkuare itarálla buli uitará uddá hótom ói zagói. Walla ek zara bor uddá fen no foré. Buijjó né? Mongdu zobinnán bana tin dagottí manúic goillé, goillé mabbagi hána geri daiboi. Mui tuáñrare hoómot diri. Tin dagottí goillé héen goillé mabbagiré raikké de hone? Tuáñra raikké de. Bangladecór hókumote raikké de no. Mabbagiré falot diyó tuáñra, rocót diyó, diyó tuáñra, mabbagiré zaga diyó, diyó tuáñra. Toi tuáñra dóilla masuda koum. Tuáñra dóilla durgoitta madrasut ókkol, tuáñra dóilla durgoitta musolman ókkol, tuáñra dóilla híndilla añárar Mongdu zobinoré zodi loi farer de óile Mog loi mili lo, loi no faille tuáñrare zobin kiyólla diya forer? Tuáñrare decór nationality kiyólla diya forer? Decór Rohingya kiyólla diya forer? Ebbere clear. Hánnaggone Rohingya koum inore duk didi, duk didi, mari mari, tabbe gori gori, mabbagillai tel gori gori, tel bana bana, eri ude kemor maze goli. Tuáñra hodún manúic embassy kaat dóri, ere bútore goli refugee boni táki giyé de, zaze hóbor battara loi, manúic hodún confuse gori gori, mabbagir hotá dóri banai de, zaze tuáñra e surot in goijjé de. In zata hotá niki? In honíkattí siña diya fore de hotá no. In honíkattí hoó fore de hotá no. In ekkuare clear sabut hotá. Suke dekká hotá, bezanna hotá. Honíkattí noóile yián sutiya hotá, uite lagai de hotá, héen óile hoitam. Ebbe tottaza. Mog hodún horiyar hontí horé Mog. Holla Mongdu zobinor maze beggín mile 500 Mog nái. No accíl. 12 lak koum bole refugee kemot 13 lak koum, 14 lak koum de accíl de. Mongdu Busidong ottí filiyar de. Manúic ín a motto Mogor fúañti zobin ade hók loito sar hoódde. Mogor fúañti zobin ade hók loito sar hoódde zinis yíanor maze military clear gorí tarare hók diyé né, dibo né zobin. Tará kuare yían zobinoré kobza gorí faijjé né, elan gorí faijjé né, duniyait dec banai faijjé né, gorman boni faijjé né. Te tuáñra goródde ki? Mog loi hók lodde no ni? Hén no ni? Óine? Toi ki hoitam? Hoilé ehón sóturo duccone bol fai zaibo goi. Buijjó né? Ekkiní se golot óiye de. Ekkiní se golot ówar maze ami raziya here foóñiccé goi de. Mui onoráre ekkána gorí icára gorí modde yián. Iín olla bicí guzara giyé, walla golattí lou aiccé. Walla mor forananottí zasé, kuar foranan no zagói de. Maulana Mustak sábor asé, hon, hoité mone no hoódde. Gumrai asé, nai de no. Ato ene, iín tura golotor zoriya here foóñiccé goi de. Eddur golot no óito hondilla. Iín eddur golot no óito. Buijjó né? Ar manúic iínolla zodi refugee kemor manúic iínolla zodi zobinolla zobin luwa foredde óile, zodi hók luwa foredde óile, onorá larái no goron nan bicí bála óibo. Clear hotá mor ki nabbe. Larái no goron nan bicí bála óibo. Kiyólla tuáñra Mog loi hók loiba de né, meri loiba de né, Arkan loiba de né. Ekkán hotá no aiyér. Loile tuáñrar fati ba loi, tuáñra Arkan lo, meri lo, Mog lo. Tóile añárar fati ba añára alok. Tuáñra añáráre ducmon no goijjó, añára tuáñráre ducmon no goijjó. Refugee kemor maze koum hodún mari mari. Hé, zedún koumoré zulum gorí gorí, Arkanor bútottu zedún foicá gorí, sur gorí, dahaiti gorí loi, refugee kemor maze aiyade, zomi ade, thikana loi, manúic iínoré kessú no goró. Ótte né? Ei golot asé modde honnán di híyan eri. Tuáñra manúic iínoré, wallai ki hoitúm mui? Hé, ki hoitúm? Manúic iíne kesor goródde, kesor, kesor. Ólla manúic ín añárar mondu buzí de manúic. Manúic ín nosol hóraf. Ólla bicí nosol hóraf. Ocáiddor nosol hóraf. Manúic ín ókkol nosol hóraf, fittímbir kúlot uddá nái. Honnín ziíne rifuzi boinné de híin no. Ziíne ekultí okule faraiyé goi. Mogor fúañti uggúa operation salai, suna tuna fargarai loi giyé ói diya, hítarare fargarai di. Kemot golai di de siri. Tóile hé Mok kengori monduttí kela niyalai no faror, í hár zoriya? Híin beggín tuáñra goródde. Híin beggín tuáñra goródde. Toi mui Ruáingga Salvation Armyre báiyaindóre hoói, Mondu kobza gorí faribá né? Busidong kobza gorí faribá né? Faródde óile Mondu kobza gorí felo. Kobza gorí no faródde óile, zodi ducmon bicí ódde óile, hé duror mazé táko. Ki hoói meérar? Ducmon Mok do noó tuáñrálla. Tuáñrálla ducmon Mok noó, tuáñrálla. Tuáñrár koum buli hoói, añárar Mondu Busidongor koum buli hoói, zetarálla moror, hítara ducmon tuáñrálla. 9 bosór óiye, 8 bosór óiye, tuáñrattú aró kanun lager, kanun bana forer. Buijjó né? Kanun lager, kanun bana forer tuáñrattú aró. Faro né só? Hoibálla hotá nái ar. Hoitó mone no hoór. Hotá né? Kessú an. Rifuzi kemor mazé manúic mori giyé hoilé, firi uddá saitó mone no hoó. Dua uddá goittó mone no hoó, háramu. Dua uddá goittó mone no hoó de. Córil tito ói giyé endilla. Musolmanor buniyator bútore uddá nái de. Amir golla matir de honodilla. Ólla zinis inor uore bábito zaile, Bangladecor koum ki hóraf, Bangladecor ki hókumot ki hóraf de. Beggín masuda koum, añárar gín, tuáñrar gín hóraf de. Hé? Inor zonom, inor fodaic, inor nosol hondilla de yián kúli kúli, hoilla kúli kúli saibar ottó ói giyé goi. Buijjó né? Hoilla kúli kúli saibar ottó ói giyé goi. Buijjó né? Sádharon ekkán Mondu, híyan uddá zodi añára kobza gorí no fari, en goillé. Edikka koum, sare dahotti guli hoóde yián ekka kobza gorí bolla no hoóde, hoóde hotá yiánor mazé tutule. Manúic ín 8 bosór kengori boi táke faijje, maa bonore zena kengori gora faijje hoóde zinis yián. Manúic ín gom né? Walla hoógarani ai, zindigit no milibó tuáñralloi añáralloi. Yián mari logó, ekkuare hoó felain de mui. Ekkuare hoó felain de. Zindigi bór no milibó manúic ín loi. Ziín Mogle tabbe gorór híin loi. Ziín Mogle adde suic gorór híin loi. Ziín Mogle adde zobin loibo hoór híin loi. Ziín Mogore mari no faijjum hoódde híine. Saf gorí mari felaiyum, añára abba saf mari felaiyum. Uáta military government e añárar ikka tuáñralloi gat bon goijje. Ya zane uddá fura felaiyum tuáñrare añára saf gorí. Wallahi egor modde fura felaiyum be saf gorí. Tuáñra incállah toóde kom no. Ziín Mogore, ziín Mogore tuáñra mari no faijjum, ziín Mogor fúañti táikkun, ziín Mog loi tuáñra hók loi bahór, híin ora homodde hotá híin. နိုင်ငံခြား စစ်ဆေးရေးအဖွဲ့ assai dóri bade ítara, assai mani ki, mani asóli. Saiyó noya no ate. Asóli. Asóli kad zetarare noya diya zaibo. Hítarare နိုင်ငံခြား စစ်ဆေးရေးအဖွဲ့ zetarare dóriba hítara nengendor mazé cók gorí fariba, nengendor mazé zate accá piyo gorí fariba, tóile zetará asóli kad dóijje hítarare asóli kad nengendor thík gorí diya zaibo, zetará nokoli kad dóijje, zetará nokoli banaiyé, zetará nokoli banai dibo, adde banaibo, iínor uore ar fúma hodún, híyanor uore hoddúr action óibo de, híyan clear coiya gorá zar héng hoddé hotá híyan. Atói né? Tóile iín báiyain undilla yó asé, atin hondilla héng hoilé, onora hoi faro, añára uikká zai no faijjum, ana théngorer, government modeler, democracy aner, híyanor mazé añára foóñsi no faijjum. Kiyólla? Híyan cáigor. Híyan cáigor de etolla, híyanor mazé zasé añáráre dok adde no dok, híyan honó añárattú hoó no forer. Añára dilé yó kiyólla añárattú maga forer, no dilé yó kiyólla maga forer. Tará didde óile, añára decór bútore tákidde óile añára ki no loi faijjum né? Mojbut to hámaká, Nole faijjum né, nengensa sisi kapra óile hámaka loibo. Yiánor mazé honó ekkán gunjaic nái. Atfai nái. Kalla, híte íba kanun mainnúa, kanun mani ceña goijjúa. Tóile tar kanunor bútore táka foredde óile, tar kanunor hotá mana foredde óile, hámaka kain gora foribó yiánot, hámaka luwa foribó. Mui yián hoitó samodde. Tóile ehón aiyó, zodi attúkat híndilla banadde, banai dedde, híndilla CRPH asé, NUG asé, tarár bútore bicí zinis hín niyolowa. Hítarallá buli ei ceña gorí dide, fóma óite, akcéng óite, hítarallá asé, thaundaing óite, assum beggín hér bútore keliyar goijjí diriya. Óto ene mane er bútotti. Tóile arekkán,